Ko kuburan ko ciek suku se ko, Pak? Iyo. Suku a tu, Pak? Koto. Koto, ya. Ciek kaum. Ciek kaum, ya. Hah? Hah? Banyak ka rumah bungo kan? Bungo tuka taruih se kuburan, ya. Hah? Bacolah doa saketek dari sana. Hah? Assalamualaikum, ahli kubur. Nah, doa ni dah syarif, ah. Kuburan urang Koto. Nah, pelayat menyumbang sedekah ala kadarnya. Nah. Inyo lah, Syarif. Hah? Doa lah, inyo lah tu mah. Syarif, minta lo doa mah. Ya. Jan hari dia tadi sangaik angek hari ya. Kalau kuburan kami di Padang ndak ado pakai-pakai ko lah, Pak. Ndak ado pakai-pakai tampek anu ko, ko baru babuek atau lah lamo ko, Pak? Oh, yang kubur, anu, oh, lah lamo, yo. Lah lamo, ya. Ini sebab urang, oh, ka puaso, ka anu, atau anu, hari rayo, urang ka hari rayo, urang ka puaso. Masih kuburan urang rayo, Pak. Ah, di sikonyo, kambiang, sampai kamari pi cari makan, dari sana, Pak. Nah, manuju ka rumah Nia. Nah, tu kuburan lo dah tu, baik tu, baik tu. Nah, kuburan satu saja. Aku kuburan itu gua. Ha. Ha. Lokasi musala. Ko lokasi musala, Pak? Lokasi musala Nia. Di bawahnyo. Senin ko agak jarak, agak nak rami ni lah, Ibu. Patang rami lah, Bu. Oh, dari ma tamu tadi, Bu? Dari Uki, dari Kukumbua, Bangka tadi, dua tadi. Wah, pagi masuak tadi, ya? Ado ampek bus tadi. Oh, lah batimbun ka lakang, ya? Awak kakak Nia bana, nak? Rining namo, nak? Oh, lah baparui ya ka kandang kambiang, eh. Berarti jalan sinan tu tembus tu? Indak, Pak. Itu sawah, Pak. Oh, anu ya, namo itu, buntu jalan, eh. Berarti bara tahun beda awak jo Nia ko? Hah? 2 tahun. 2 tahun, ya? Jadi, sabalun Nia konyo pai, ado pirasat-pirasat nyo tunggu. Ndak ado, ya? Kecewa ado pirasat mimpi-mimpi. Setelahnyo lah pai, ndak ado mimpi, ya. Ado pirasat-pirasat yang tibo jo Rini dia. Yang mimpi tu nyo ketika nyo ilang tu nyo, Pak. Semacam pirasat-pirasat tibo kali ni. Semacam a tu? Kayak mimpi nyo minta tolong gitu, Pak. Oh, ka Rini tibonyo. Katiko nyo ilang tu. Iyo, malam Minggu. Hari Minggu baru sabuk di sini. 2 hari ilangnyo mah, nak? Iyo, Pak.